Hello, Zomite i dam tek hia le, tu teng pen ko picnic pai na maw, tua hanga ni thum sung bang thuthak pen ong zom thei lo kai ta, sorry. Mama nge cing thum masa ingin a bangbang hi le tua ya nong et kik uh pen lungdam maw. Tuni a hi le pen Iran le Israel, American kipawlte a kido uh ni 10 bang hi ta. Tua hi cianga ni 10 sung a thu khempeuh bel no zong news tuamtuam na ngai ding na hi ciang vua tel mahmah lel ding. Ahi hang ken thupi ka sak diak thu li le thum khawng maw ong gen ning ina. A masa lungdam maw, tha nong piak tangtang uh pen lungdam. A gen ding khawng le a gen nuam i om hanga a ngai ding om kei leu cin a mawkna mang suak den kei ding ahi cianga hi dana. Kei bek hi lo, Zomi podcaster te maw, ai kei le a tuamtuam channel te pen tha na piak tangtang uh pen lungdam hi. No teng i panpihna mah ka kisap pen uh hi cih ong gen masa ngei le, khe le subscribe mek nai lo ten subscribe, comment, like maw. Tua pen na mangngilh kei leu cin deng e. A masa tua American in a do masak ni a naupang 170 val si ci e ve. Tua pen a thu a kankan uh cianga amau ina ni nga cianga bang hi le bel Iran lam i kap hi ding hi ci, bang hang hiam ci le propaganda khahna a kap uh hi ding hi ci. Ahi theihna pen hi Muslim biakna zuite pen mi that nuam leu itna nei khol lo, amau le amau nangawn zong kidawm tuan lo. Tua hina amau i ngaihsutna hi le bel hi pen mipite khem nading maw, brainwash nadinga American te hi hi cih dana khem dingin tua a misi teng pen American te puasak ding hi ci mi ngaihsutna hin. Ahi hanga thu a kikankan le a detail taka a mante khawng ahi a, a video te khawng ahi a, hoih taka ei du cianga pen a muhkhiat uh bang hiam ci le hih bom a kiatna hanga maw, a ni masa ni a bom a kikhiatna hanga sang naupang 100 val, 200 kim bang a site pen American te i kapna mah hi ci ai ve. I ngaihsut a pen American lam pana bel ngimna tak tawh kap lo mai thei. Ahi hanga amau zong a target khempeuh uh pen a bom in a deihdeihna na tu lo suak mai ve maw, a lengkhial mah bangmah na om veve ding ci ni na pen a kim sitset, a hoih sitset ci bang bel haksa veve ci, amau a an zong a sepkhel uh suak ve hi na. Bang dana proof thei a, bang dana hih pen American i nasepna hi ci a kipsakna nei thei uh hiam ci i et cianga pen a video le a limte hoihtak i et phatphat teh Tomahawk missile pen kimu ai ve. Tun Iran te ahih le pen amau Tomahawk khong tua khong kap dihdih lo ding. Tua ciang zong American a dan amau a nei hi peuhmah lo. Tua khit takte hih drone le missile dangte ci pen Tomahawk tawh a lim kibang lo ngiat maw, ama i pumpi, ama i kilamziate kibang lo. Hi na a lim a hoih taka screenshot i ci zaw ding hi a, khawlsak ahih kei le manzaih phapha a, a kicheckcheck cianga, aw, hih pen Tomahawk aite tua nia pen American tena Mediterranean i ci, ei pau ina bang i ci a, tuipi lian ci zaw ding maw, the Great Sea maw, ahih kei le a tuamtuam cik pak mai o. Tua pana i hih tui sung tumte maw i ci submarine pana tampi taka a na kap uh a ci a, tuate laka a kihel khat hi na. A kapna uh a kap khial hi ding maw kithei lo, ahih kei le ngimna tak tawh a kap hi ding maw cih pen a kithei nai lo hi na. Ahi hanga hih naupang 100 val, 200 kim bang a site i sihna pen American te hang hi ci bel kipsakna kinei ci ni. Tua le a nihna a bang hi leuleu hiam ci le American galkap bu khat i genna hi na, tua in bang ci hiam ci le upmawhna sangin a Iran galkapte pen a na thanem mahmah uh hi cih pen mukhia ung ci ai ve. Bang hanga tua ci hiam ci, tun i ngaihsutna bel Iran te pen a thanem mah hi, American tawh kido dinga pen cih tham lo kha thei ding hi ci zong ngaihsun kha thei. Tua zong bel man veve. Ahi hanga dik khin lo. Bang hiam ci le Iran pen galkap thuap nih tawh kilam. Thuap nih ka cih cianga bang hiam ci le amau Islamic Revolution Guard cina, IRGC pen galkap khat. Tua khit tak cianga kumpi galkap cina, tua pen galkap khat hi na. Hi dana galkap nih bang a om pen Middle East a dinga bel thu lamdang hi lo maw. A dang Saudi khawnga te hi le zong amau tua kumpi innkuan i cihte maw, Kawlte na tawin mi ta suh a cing dinga galkap zong nei ngiat. Tua khit takte kumpi i galkap cina galkap zong nei ngiat. Tua cia hih Middle East a dinga bel tua dana gam khatin galkap nih nih a neih pen thupi lo. Tun gentehna bang hi le Lebanon a bang hi le tua dan ahi lian kei a le zong Lebanon kumpi om, tua khit takte a lang khata Hezbollah te om. Tua dan hi kawikawi ai cia. Tun i gen nop pen hi le Iran pen a taktaka a na thahat lua ci ni, lei lam khong bang kido ding hi le bel baih lo ding. Bang hiam cih leh amau IRGC te zong tampi pha, tua pen hat cih taka hat hi lai. IRGC te bang pen a hatna pen a galkap thu le a gal thu beka hat hi lo ina, amau i economic lam maw, sumzon paizonna lam khempeuh Iran gam a dinga a kisam khempeuh amau i let, amau i gelna hi ina. Tua hi cianga amau IRGC bek zong hi lo, kumpi galkapte zong om hi ina. Tua kumpi galkapte le IRGC te pen kipum khat. Tua tawh kisai-a tawm khat ong zom leng, nidang lai-a pen i lungphona a neih lai bawm mipite na Iran kumpi in galkapte pen laih ci ve, gentehna Tedim a omte pen Kawlpi a puak in a, Kawlpi a te pen Tedim maw, hi kei le Tonzang a maw, wa khang lam pek a puak ci. Bang hang, hi kei le pen gentehna Kawlpi a omte pen Kawlpi a mipite a nang ding le a dal ding a koih le uh, tua galkapte pen mipite tawh kipawl thei. Bang hang hiam cih leh mipite, ahi kei le tua galkapte in a hih Kawlpi khua sunga mipite tawh kimumu ahi kei le kizopna nei zaw veve. Tua hi ciah a lungsim uh pen a puk loh nading ci-in a lungphona a kineih ziazia sunga bang hi leh khuapi khat le khat a kibang lote pen galkap kilaihsak uh e maw. Ok, tua pen amau i a galkapte uh a thahatna i cihna hi ina, American galkap lam pan bel upmawhna sanga thahat lo zaw hi cih genkhia uh. Tua pen amau koi banga ci thei hiam cih pen a lunglut huai hi ina, hih pen zong update ding khat mang suak ci ni. Bang hang hiam cih leh tu laitaka bang hi leh i Kurd minamte, Kurdish te in a Iran pen leilam pana nuai ding ci hi ina, zong a nuai khin uh ci ni, a hang tutan cianga news ahi leh bel kitam muh lo khol lo. Ina tua Syria gama Kurdish te in bang hi leh bel a nuai ding uh phal vet lo ci ni. Bang hang hiam cih leh amau pen American te i khemna thuak uh ahih ciang American te pen mi khempi hi, kisik ding hi uh teh ci-a a sanggamte uh gen, deihsakna tak tawh gen in bang ci a hiam cih leh amau nidanga pen Syria gamah Syria kumpi a do dinga hih Kurd minamte American ten zang ina, tua a sawnna cianga tua Kurd minamte mah pen American in do kik in Syria kumpi ina front line khong ong bawl cianga American in huh lo leuleu. Tua ciah amau pen lelh cih taka lel. Syria gam bang pen tampi tak a la khin uh hi ina, tun a laksa teng uh tawmcik bek nei lai maw. Tua cianga hih Kurd minamte i cih pen leitungah tan 30 bang a tam mahmah in a hang gam nei lo. Gam nei lo lak pana mi tam pha penpen hih Kurdish i cihte le Rohingya i cihte khong hi ding ahi ve hi ina. Hih Kurdish te bang hi leh Iraq a zong om, Iran a zong om, tua ciang Syria zong om. Tua ciang amau i omna pen gam om lo hi napi in a hang mun khempeuh a om. Tua ciang amau pen gam kician khat nei hi ina, tu laitaka Iran gam sunga lut dingte bang hi leh bel Iraq le Iran gamgi ah hi ina, amau bel hoih mahmah bek uh ci ni. American in a zenzen a hoih tak support hel la, amau leilam panin dih khel la, American in van lam pan hi leh bel hoih thei ding ci ni. A hanga bel hi dana piang zuazua dinga bel lamet ding hi khin tuan lo. Bang hang hiam cih leh tua zah ta dong lianga bel kisam lo. A hang a kisap veve na a pen i Iran ukna, tua i gen Ali Khamenei te i ukna i cih pen a makai khat a sih leh a dangte pen zawm ziau cih bang hi lo. Amau i ngaihsunna pen hih tawh i sih leh ei pen i min nei, i vanglian ci cianga a makai masasa lawmten zong do pah, do pah, si pah, si pah ahi hanga a kik ding om den kei. In tua tawh kizom a khat ong gen leng, tu nai-a Ali Khamenei i tapa pen makai thak a teel zel uh ahi ve. Hi ina Israel ten kua kua ong kah ta leh, ahih kei leh American in kua kua ong kah ta leh, ko i deih, ko i teel ahih kei a leh sawtvei dam lo ding hi ci ina Israel lam pana genna bang hi leh bel tua a kah thak Ali Khamenei tapa, tua pa zong liam ci maw, a bomna pan vut liam in ahi hang si lo. Bangci tan ciang ong khan ding hiam cih pen kitel nai lo ci ni. Hih Ali Khamenei tapa pen a thupit mahmahna bang hiam cih leh tua dana a min nei ziau a kimawktel ziau hi lo ina, hih IRGC i cihte pen amah tawh kizopna zong nasia mahmah maw. A nungsangah IRGC te a uk thapai pen hih Ali Khamenei tapa ahi cianga tua dana kitel to hi ci zong i theih ding. Bang hang hiam cih leh Ali Khamenei ina ka tapa in kei i nungah kei i mun a luah ding pen kilawm lo hi a cih ngei ve. A cihnopna ah hih pen innkuan thu tawh kisai hi lo hi maw, a kilawm penpen in a uk ding hi a cihnopna hi. Ahi hanga a teelte na a tapa mah teel i cih ciang a nungsangah a thupi om i cihna kitel maw. Galkap khempeuh hi ta leh tua cianga tua galkapte i nuai-a maw, Iran kumpi i galkapte amau pen den a i gen galkap nih bang om ai cia, tuate khempeuh i a nungsangah a len a thusai pen tua Ali Khamenei tapa i ciang amau a dingah thupi mahmah. Tua ciang American in zong pen bang ngaihsun hiam cih leh hih Iran gam pen a hoih theih nadingah Tua dana mi khempeuh thah ding hi tuan lo in a, Venezuela dana a gilo penpente that dingin ahi hanga amau i kipawlna pana a kahsak penpen uh pen American tawh kilemsak ziau ding. Tua hileh amau i deih bang American in len leh vai man hi cih pen amau i ngaihsutna. Ahi hanga bel khonung koi ci pai ding hiam cih bel kitel nai lo kawikawi ci ni. Tua leh tunia ka gen dana bel amah podcast dan pongsan a kong gen a cia telsiam ding maw. I na American te na i tua Gulf of Persia ahi kei leh tua Hormuz kim tengah Iran te i bom siah te maw, tembaw 16 khawng susia cih thu hi na. Tua ciang namgimtui tawh kisai a bel man kah mahmah, tua khit takteh stock te zong kah kei. Ahi hang Donald Trump in bel sawt lo in a kiman ding hi a cih ciang bel stock te kisuk pah ziahziah cih dan hi na. Gam makaite i kamman in bel man nei mahmah ci ni. Nidang a bang hileh White House ah thunei khat in a good morning a cih leh stock teng kisuk ziahziah maw. Tua zah khat a amau i kammal pen a vanglian pha mahmah hi na. I tegel kikal bel koi ciang paito ding cih a lunglut huaipi khat hi na. Iran lam pan zong lau tuan lo ci ding hi. A sungtong taka a lau hang a tu dong mah do veve lai. Tua ciang hia lam pana zong koi ci viak ding ci kithei lo. In amau zong pen a viak nop mahmah hang a drone khawng thanem mahmah hi na. American ten bang hileh Iran te i drone te copy a bawl deuh pen kum khat hiam maw, kha khat hiam maw cianga zaval bek ahi na. Ahi hanga tun tuate pen beikuan hi ta. Ahi hanga Iran ten pen a kha sima a tultul a bawl lai cianga hi tengel kikal a zong drone kidemna nasia mahmah hi in. Ukraine te na tun US teng huh suak phot, tua cianga Ukraine, US, Israel kipawl a Iran a kido hong suak phot leh tua bek tham lo a Middle East a gam tuamtuam UAE i cih khawng le Qatar khawng zong American lam a kihel cih ding bel hi lian lo. Ahi hanga zong kihel mah cih theih veve. Bang hang hiam cih leh Israel khawng a kap dinga missile drone a paite pen tua Jordan khawng ahi zonga tua cianga Qatar khawng pana kikapkhia ahi kei leh hia bang a hia Kuwait khawng pana kikapkhia ciang maw, amaute zong kihel cih ding cih theih. Ahi hang amau lam pana bel kihel hi ung ci nuam nai lo. A zenzen a kihel hi ung ci mawk le pen a muhdah mahmah uh Israel te lamah a pang hi ding. A sanggam uh Muslim Brotherhood te a lehdo hong suak zel ding ahi ciang amau ding a ngaihsut hampi khat hi. Ok, tuni tua tan ci ni maw, mailam hunah a lem dandan in a ngap deih zel ning e. Lungdam ei le.